Au kabere, ntano ciari njira inene mono ya gukunguira, kwonania na nkinyagia kurikithia untwire wa Mutharaka. Akiaraniria na umwe wa akuru ma Tharaka, mwandiki wetu wa nteto Paul Kabithi na tubanganiritie riboti ya mwanya ya gutariria mitaratara iria yarumagirwa kiri gukuria mwana wa kabici. Mukuru uyu na riitwa Nchurai Nto Rugimba na ariuga kuri na mauntu mamengi na mari na gitumi kiri gukuria mwana wa muthaka, maria matibatiri guticanirua ona ethirwa antu ni mathamirite kiri ntano cia kiriu. Kwari uki bwa njuki. Uju i mukuru Nchurai kuuma ntere cia Kamang'oro wadini ya Nkondi agitariria rugono rwa kaiji. Rwaria kari kagita ga kwigira aiji baingi kioro mono ntere ino cia Tharaka. Kanya ga kaiji geetwa Mpuramu, geetwa Mpuramu, kaana gakathi na ara gakamerua, kengwa geetwa Rugu. Mbaigwa arikia kuruta ngugi yake na gucoka bwa kibuka. Karera gatuika rugu tayari gutijua na kaju ka mutani. Mwanka kagita gakinya riria gagatanwa. Iji arikia gutijua mariko a marutana wa nyomba. I muntu mugima bura omba gwitigua. Muntu ungi mugima netigagua, na muntu mugima nwe negagua ari nchamba ya ntuura enu kana nchamba ya muyi uyu. Auma agu riu, gutanwa tama kera, muntu ekagirwa i mutani ni kithomo kia akathomithua. Ntu ino ya gutanwa aturi bakanduraga mirigo kiutha ti na kagita kaindi ugu. Ikwari na into bia biarijagwa na bia bianyagwa, marwa na uki. Intugu inene iria nkuruki yari ya gukenanira. Indi kuringana na mukuru Nchurai ni ati ntugu ino igarukite iratuika ni ya ntogona gaki. Ntugu ya utana itari ya gutogona, yari ya gucherekea. Na into bibu, marwa kana uki, bitarigwa na biu biari togonagia, bitatogonagia kwenda kuthukia health yaku, maisha maku. Nontu wanyunyaga ukeigua kinya runi ukeigua wi mukuru kabisa kana wi thaka kabisa. Lakini indi uguo antu bamwe bajukirie gutana kinya gwi commercial. Ti kwathwaga kintana ino yakurukagira kinya ni yakurukagira mathomo kathumba. Mwana kathi akathwa. Na athwa, nonagua buromba gutura, buromba gutura na achore. Wabura ntugu ikuthina wabu mantu makuthi na mbere na kugaruka. Bura nthiguru ithiite igicencagia, mantu mathiite magicencagia. Aga tukiranire na Madam Anicenta Kiriga ura nkuruki ethiritwe ena mutaratara wa kugimaria aana ba na njira ya kiindi gwa kagita. Iria barari batumiri kiathoni kia gutana aana babu, kawaida buria Mutharaka aruthaga, twatuika tubatanire aana bau nikenda bakaiga mbeca iu na kenda babomba baira nacio cukuru. Akiuga na haya kwigua na kuria antu batumira njira cia kiindi, untu uria butibatiri kuriganiria na ikio tonta kuninta akuru bara bakurakura kiri mathomo ama. Githana giki tutatigana nakio kinya kethira tuthiite na njira ya gikithomo na njira ya kiutheru. Twina akuru bakuba ukuru buria antu batura antu itukumia bauma ku bakethira bena micii yao, bakuba ukuru buria gwakaragwa na kiria giatumaga akuru baejana kirira, kirira kia mukuru gikari ata. Na twina athomi betu baria bakwaria nabo nontu bwa kubonia mantu maria babwire bakakurukira na buria bakenda gutuika kenda baumba kwibanga bwega. Ikagitani waku, Ancent atariritie. Indi itubathomenkagira kithomo gia kwimenya, kithomo gia kwibaria, kithomo gia kwithetera, kithomo gia kumenya haki ciake, kithomo gia kumenya nabwirite gwetera, na kithomo gia kumba gukarania na antu baria bangi, o baria bakeja ni ndakata ariao, gwithwe ni akuru bethe, na baria bangi, o baria bonthe bakeja bakamenyaga baria barikara nabo na aciari bao, baria bagakaranagia nabo na Nkiripotera Uru TV kuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Rwakabithe.